массо а марша вогӀийла, Дела реза хуьлда. ТӀаккха совещани дӀайолалуш, дуьххьара шуна представить валар суна керла глава администрации Какадойского сельского поселения Умаханов Мухьаммад-Амин. Хьан болх бан беркате бойла, Мухьаммад-Амин. Хьо накъостий вуйла а ховш, ваха юьртан дог лозуш вуйла а ховш, цундела иштта Мухьаммад-Амин хӀоттийна а ву. Уже селхана сомар-дийнахь шен юьртара некъаш тадина ваьллачул тӀаьхьа, кешнашка тӀе буьгуш болу некъ ша табийта валлуш ву, уже кхидерг доху сагатдарш, соьца связе волуш. Дела реза хуьлда, Мухьаммад-Амин, болх бан беркате бойла, Дала юкъахь ларвойла, Дала аьтту бойла. Коьртаниг могушалла ю, везачу АллахӀ Дала массо а могуш лойла вай.